Mutha lam balen ka hung ta ve. Lainat na man na mutha lam balen hi. Tuibong a pan a bong mo, Pherson man, Songpi. Ngaloi waterfall. Ban, chaban cha chai ni. Tuni Sunday nikho in. Ilhan de jenin. Kanu te thum to, ka che bin. Program kan pe in. Hachal ni ta in tha pi in. Ka ni dan hi. Kan ngan ni dang ka pau nu, vai langa lin nu chu. Ayo ro pa na hu. Alai lha to step le, kanu kai le, Delhi a pan a hung. Kanu neo ning langa, nu khoi le, Noney a pan a hung. Kanu to khala. Kei to hung ka sa ko va, na hung nu. Kei da ka pi, pi phal hoi. Matalam la na kei bu chu. Alhan. Music nga, ka kisu to he. Pi lhan visit ding ka che ta ve, Matalam Blan. Matalam Blan. Goodbye. On the table, carry on. Matalam Blan houin. Matalam Blan houin hi, mol chunga hin. Kal dona left right, ama hi KBC hi ve. Matalam Blan houin, chi Matalam Blan khomun hi, eimi society het thei jep dinga chu. Jokalpa Pu Ngamsei chenna kho hin, lasa lang, lasa minthanga. Chu ahile Pu Jefakai te a kho hi. Jefakai te ho. Lamneilhing. Kuki cine artist kiti ho. Pu Ngamsei kiti ho loi. Lai hin black top lang thangin. Khomun nop tah ahin. In hi. Jakhat langa cheng uvin. Cha khu pastor quarter. Chowkidar ho umna office ahi. Lang khu hile, va sang san khu hile chu khu community hall. Lang khu le right thana chila len tol nop tah, kina stadium tai. Eimi khu, Kholhing loi hin jakhat chenna khu hi. Tuni khun ka pi lhan ve jeh in ka nu te thum toh ka ga che ve. Tuni nisim 19 Sunday, October 2025. Amasa chun ka nu, ka family toh ka nu toh ka che uvin. Tu chun nei le ka nu te thum toh. Kei nung hin, nem nei hin hin. Hello. Oh, se se hi. Hello. Aga che uvin, Poyam Gin te toh. Hello. Aga che ji uvin, Poyam Gin ten jong. Chai tha pi uvin ahi. Pan visit mun, Matalam Blan. Ani khu 19 October 2025. Ka pi hi 1922. Hello. Kum in na peng in tarik 30, alha lha li, April 2025, kum 103 na dam in. Ka pu Sokhoyang ahile. Pu Sokhoyang ahile. Kum 105 na dam jouvin. Ka pi Phaloi ahile kum 103 a dam jouvin. Amani hin cha tamtah nei ban hon a, tu anei hon in, tu son jong, mel jong ana mu hon ahi. Achate hi mong mong hi, pasal ko, numei nga ana hi uvin, athi loi jong aum in. Hijeh chun ahi, ka pu Sokhoyang le ka pi Phaloi hi. Hello. Nge nge na ngai ngai a kan pui lut ni me no. Nge nge in solpi non na ti ti jeng na. An visit ka bol uvin, chai ding hita. Bai nan sujal di chu. Imphal hoi lhan visit bol ding ka che uvin, kan chai tauve. Hung vo, hung vo. Hung vo. Che vo. Ka pi lhan visit na ka che u chu kan chai tauve. Matalamlen Community Hall. Matalamlen houin. Matalamlen Lentol. Lentol chu hi. Eimi kho, Kholhing. In 100 lang chenna. Haosapu Pu Letkhao. Hi in kho nom tah. Black topping nop tah lhung. Hilang lampi sot kan hi le MLA Pu Paolienlal te kho M Gangpijang. Lang lampi chu Gangpijang toh Matalamlen hi kiman man ahitai. Vai shortcut lai lai len lha le. Gangpijang. Saikot MLA Pu Paolienlal te kho chu hi. Matalamlen houin. KBC office toh quarter ho. Houin ahi. Cha in aban, next ko hile, KNO a home ana po Pu Letthangpao Haokip te in chan hi. Songgei lang in anei uvin, akho tahtah seilet le chel le, Matalamlen. Ahin seilet ahi. Sasai te, Matalamlen vangkho a kona, hetthei jep a seilet. Matalamlen product a hile. Pu Ngamsejoker pa hin, Pu Jephakai Lamneilhing, chule KNO a home pa, Pu Thangpao. Chule Shillong Waterfall a, ana khili Boise toh, Jangkholen te kho jong. Pu ten acha sai tha pi vin, Matalamlen mana. Ta hi. Tep ko ngai ta en ke hon ji hi la. Chi gap thang. Lang mo chela chu chu ba hi gap thang hi song ni ga bana ho ja. Ko song lang san la. Ta en ke hon. Ti langa se ho hin. Tep kong muna hi, tep kong houlim. Tep kong houlim ka bol lai ta. Ti ka nu neo. Ma chang pa cha la mai a vai a khang hem. Chi ka pi. Chi ka nu neo. Figure kikhai hiu. A figure hoi dan chu kei vang i pha lou. Figure chu fit ka hen kei ni vang chu. Figure hoi pin pat tha. On the table carry on. Lhan visit a kichai in. Sa kihon minin. Abana Sunday Sports. Sudukul Vahchoi jong kitin. En ne khom jong kitin. Sudukul Kipana jong kitin. Sunday Sports jong kiti. Ma khu en hon team, en hon langa hero of the match. Chia jinu mang en hon team, en hon langa emerging player of the match. Mani kilang to kana hon jia, keiho hin nop ta ka vale, oh, wow. Imna mun chih dam sela i ti na. Tukum, tu lai hi chu tu lang na. An ken na tara ne the na na. Na van sa. Sina tam ta mi hin a tu la a. E ho. Dam sela Pathen in. Chile leo. Na jong na ji le na mun chih va Pathen in. Dam sela na chin va. Keiho jong damsel a achin uva tuni kah hi. Tuni nikho ahin. Nangho thum jong nahung kalson uva kakipah in ahi. Hiche Lambulen a hin kakhen ahi. Kei kalung alenna khat jong aum ji. Ipi jeh inem itile mi asopi numei toh achen khom a le, hahsat ni hen lang, kipah ni hen lang, ipi ni jong le min adel lou. Tahi, nangho thum hi gam thum thum a nangho phat uva hi, ahi chu vang ho lang chu, langkhat sopi kihi jongle kigamla na. Idel lou. Nangho thum hi ngaichatna ma na. Jinei na mun chom chom agei phat na chu alou thei lou ahi kit tai. Ijakai jong ajinei in, nangho thum jong nahung pouve. Thangminlen jong ajinei nahung pouve. Tensei jong nahung pouve. Tu tak ling kikap chun. Hiche bang chu ikoma um le chun nan dal lut mo. Duchatna deichatna lou ka tam khat chu na. Um. Ama le nao le khu ni na jao le. Lungmon man chu. Ama khu langa ga kisial mo kei le. Nao le khu ni na hui ti ama kikha. Mo ta chu na. Kidoi cha. Khu ti kit ta. Ahi, ama di di he. Insunga lunglut mo na, kipana na, ipi jong le. Ama koma hi kilhut le le hi, ama khu lang khu aga thei mang le na. Ahivanga chu, phone a hung kihou ji. Ka phone ka ti la ka kikhisah pan. Koima cha tong kihou thei lou. Hita hi, hita hi. Angi jong ajou a kasei na. Hoi na kuna hung kisa ka jinei ni ka to ka lungdong. Iti khat lang hi, ahung nungjam in lang a um ta dam, akiti dam kate ka lungkham khel a Pathen jal in. Na chiang in na pi him khe na houlim ka ngai na ka kipah lheh e. Thumbs up. Langkhat na chu, na jinei ti thei dan na hin apha chu. Tu chun ani jinei dan na chun, discipline da ta vai. Keiho koma jong chun na ning kital ding, na lungkim lou ding na. Jangboi koma jong chun na lungkim lou ding. Jangmithang te na jong chun na lungkim lou ding. Na lungkim na pen chu na ji, na jinei a na ji ta nam chop pha pen hi chu. Adam ma chi chi ka han. Na hoi nei kim i va pi nang bang hi ti na na ki. Apa mi tha gari ka to sa la. Ka gari se i sim pi na ta sim na la sum la ki nei la. Na sim lou la gamsa va ka chi ngam ta pui lam ka le chi ki ka na. Ka lung a kham ta a ti. Ai ta hi um ko ka hi ta. Anu Zakai a sum in thang ka sum ka lo thei hi a ti ki. A Thangminlen te ka si la ta hi au si nu na. Ama cha ka thum thei ta. Ama a ka hi mu a pha ni ta. He ta hi ka ta. Ni lang le. Ti si pi jong chu. Thang langa a kui ba. A kui, a hoi pi koma a misa la lunghang a. Phone in bol. Changkang ta hung kipu rok na. Tu ja nang i mo sa. Kei koma. Su ki a chi de ka hung kipu rok na. Bol a ba su na kui ham. Jangboi te na a dam mo ngai si ni ti ja ti. Na lu ba pe lang ni tang wa ba lang su na lu. Jingkah a, na u le pa mi thang a ga pu a ja. Ama hon chu va ka vui ham i tam khat. Hin ja ne hin hon, hin khat ti va chu. Ahivanga chu, hung kisei kit te. Chuti chan kichan a, chuti chan kiboipi a, dak lam a hung behseh lou chu. Hung lou chu. Tha nom lou. Hung hen lang, ka pi hi am chan a kiva ten, pi le. Kisin thei le, kisin ma, kipu pu le, ti lou chu na. Hiti chu sei kit lou. Hung jong, apa na ko le, hung ji ba chu. Hung lou chu. Ahi ti chu, ti kihou ta chu ka bu lou. Ahile, keini ka kihou, ahi ti hin, ahi pi pi Jangminthang pa hi sa, ta Jangminthang pa kikou kit, sutha hon e. Amin kho am thei lou le, ahin tou sa, ahi ti kisutha kit ding. Hithei kit la. Hei, pipi la hung in e. Ti chan jong kiha chan tu jan nai ni ko hon kijan lou te ki. Nom lou, ka kou lou la khan. Ka kou lou la ham khan na. A ji ni la. Hi tou khom ho ti si lang ho na. Pa chang nei hin nu le pa ho, nau lang phu bun ho. Koi koi ham khan e ka sei hi chu. Hiche ama dinmun hi kiroi lou hi khatel houbung sunga na. Bol han in lang hin ahi thei poi. Hita hi nam hi ati le. Ahi ta chu ka bol han le ama a vang va chu na. Koima chan i hung dan lou u chu. Hiche chu Jaminthang pa lang han lang, Jamboi lang chu han lang. Kihoutu. Ka kikou jong le. Kou thu thu ding, a kikou jong le hung kit lou hi. A chu, hichan a chu ka bol han le. Tuhin alunghang tabang hin, um ji ding, ang kai vang kei chu ko ka sa lou hi. Ajeh chu ka thil bol han chu. Aphamo dinga ka bol han lou a chu ko ka sa lou hi. Chun, nang ka gel poi, i toh ding jui a chu thil kisan hi a si ka bol han he ta chu um ka hi. Pi jong a si, anu in jong ka thil jong ka pha. Damsel in imacha, kichatna ding in jong imacha ang phu, mun ta in phu ka mun hi. A pha sel e. Abang kha kum ni a, anunga mi a kha. Ama ka te phu a mun sel e. Ka kipah in ama jong. Chomkhat beh vang chu hi kisin le pha ding hi. Ahivangin ama nin adalhah kit tauvin ama lang hi nahet soh kei, mi sali nahi in na. Hoineikim toh ka kithu hon lou, kijou lou chu. Mi khat seh seh na ama chepa chu kibol thei lou chu. Ajun su na, ahe su na. Kibol jou lou chu. Dam mang kidam khel jou lou, mi tabang khel jou mong mong han. Hita in na ta chu, kithu ahi. Amahon. Gamtin sei lang. Ahet lou jeh u lang hin tin ahet thim phat le, hetauvin ta kati ahi. Chun, amchan, KCP umchan, kahung kisin u kasei na chan chu hin tin, tun kha hin. Keiho jong hi, Thangminlen te hi, nam behseh mi lai la kang. Wa toi lang suna te nei dam ati e ati. Ahile na u chu ken phone kit ta ding hi kei koma ngang sei chu kati. Ka phone kit le, ka pagin ka kouvin, ahung kipohdoh ta e. Apha e le na pagin na pohdoh le jong, apha jing e kati e. Ahi ti chun, tun aming a kasei vang nang lunghang u jong le. Tu chunga Thangsei jong u hin, nang min Thang pa mo doh ni ahi nang di pa ni la chong. Ima jouse ka ngaito le, ka lunghang in ka lha jong ase. Thangsei ten jong chu kanglhumna sotpi ahi ta, ngeng jong sotpi ta um ahi ta, nung kitha lou, ahi ti nilhah tah chu keiho hi, ti khat na, restaurant a nilhah en neo te ana hon pou te ta, kana kihon chat neo ahi kit na, ahi cha hi jana mi jong kichol lou ma chang kibol lou. Khojin a hi amani, ajinu toh hung kit hon hi, kei jong hin, hung ding jong hin masei hon lou va, hapta khat sunga program ding jouse, kigonto chana tuni lha tah in jong kihon lou, mi jong kichol lou, tun ho tah nang hon e kati. Thangsei hi. Sei ding a kha kha a tho thupi ahi ati. Thupi le thupi lou le ipi kana da. Jong le hin masei lou va kati. Anu koma chu hita chu kasei le aman jong nomo nasa kei hon kei le mang ning ka tou chi kit na. Hena jam kei u hon ahita. Ti chu ahi, ima jouse ka kinilhah ho kheh ve. Na, Thangsei nang, ipi asei em ka kinilhah ho kheh ve. Ahi chun, i sopi chang hi kinahna jong hilou. Kilungto chana, hen nong chu hilai am jong le acha in hi chu la. Nu le pa chu chaten avui ding ahi. Amna ding lom tah ahi, ma ding a um talou be ahi. Ahi chu chu ahi, tu chunga. Ahung kihung doh nge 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 jong hung ngai ti chan numa hung lou tuni lha chan Jangminthang te mo doh jeh a chun ahung pa ahi kati. Ahung ding mong mong kigu kai hung ngai ti chan ta kahung lhun na jong. Khatcha jong, inu thial la kim lou hi la, kahung a jong khatcha van hung kithah lou a tua, hiche te mo doh jeh a chu agom pheng a kahung mai ham a kati. Ka kina lou di di chu chu ni. Hi chun. Dang tin se. Ana ne ve. Mo ho ka phi na su ke hi la te. Khat chang chunga la, a chu men ki bol thei poi te. Ni nge le hung hi, ima cha nei lo ba rang, a pa ven, ka sum nei sun sun nan ka ma jon pa wa ji nu na in. 7000 ka ki koi hi na ko ni ni la ko na ba rang un lo. Kan mo he ko ni. A thi ta hung kiti den thi um cho na. Thi ding kidei na jong hi. Hung dam ka kipah behseh. Tun kei jong, tehsepi dammo lai teng hospital ka um chun ka, tehsepi sang ka thi masa doh. Oxygen ka kiha, khat behseh mi toh kihou thei hih na. Chun ka um in a thi ni ding jan a chu ka hung doh le, ka hung doh jan chun, kei doh le chu. Khun hung ve uvin. Dammo hung doh tin hung ve uvin le, anung in, ache doh nung in tehsepi thi tan tin. Ka kap chim deh in. Ka changseh in ka um in, na gang duty a pot ni, ka changseh in ka um in, ka kap chim deh in le. Nung lam ka nung ka nung ka ih ne. Ka kingaito chu, tehsepi thi a cha numei thum. Along chunga ka um lou khu gel ding. Hin ama la um lou. Along chunga khat chang ka to lou hi nopmo ka sa behseh. Ahivangin tua hi aman ihung kang gom uvin, ama jeh a ka pu ka hung kisuto uva, ka hung thei uva, i kimuto uva damsel a, i kimuto uva ka kipah behseh in. Kimuto na jong ahah uva behseh in. Program a kigo jong le ahah in. Program go lou pen ka hung kimuto uvin ka kipah e. Ipi ipi ham kisei te, nama le vang hung hile ka hung lou mai thei hin. Agom to nu ko, ato in ahile, in a hung geh to ahile, in a hung geh hile chun ka hung lou mai thei, in a hung geh to ahile, kei jong ka hung ding ahi e. I kilhon diu e ka ti le, hung geh jeh chun ka hung kha e. Pa thu sei le chun kei chung. Neo cha cha aum jeh chun. Kei chunga kipa thu sei. Ahile, hung kitoh le le. Le jeh a chu hung kihung thei ahi in. Thu ka sei thei ahi in. Ka na di. Chini chu, chini pu ri ka thei, chini ka thei poi te ta ma. Pahcha jong chu na pu di chu, pahcha ka lung vang a um pu. Chini bong noi vang chu ka pu ding ka kihet na e. Kimol het jong le. Ka na jang hin, kihung pan pan jan khat kigeh, iti na hung ding ham an ti. Ti jan khat jong chu mi geh san cha le mi ni hin dong ta ngem. Ita program jong kichai nai lou kei a, any ti ka kihou ding, iti ka ti ding ham an ti. Ana ngol in ka ti. Ka hung na ding in dong in le ka sei thei hi, imacha, hilai a kichi nai lou, imacha, ka ni khat ni mi beh kimi ta. Hung ha ha hung kihung a hita. Saturday ni long chi ding ka kigo thei me nai le. Ka chi thei dam, ka chi thei lou dam ka he poi. Ta damsel a kimuto hi ka kipah lheh jeng in ahi. Na ta na ni jong Delhi lang che kit ding le, kinung muto lou ding. Nge nge jong khula che le, ka kikhen gam ding thi. Hinkho hi sei thei ahi poi na. Cha che damsel a kimuto uva, hilai hung kimu. Lai hi kisuhto na hung kimang jing kei ding hi. Station de ta cha. Naphung lang chu kei jong, mang le sei hi na mang kei Naphung lang a che ta lou ding. Ka che ta lou ding. Pulet thang thu ang chun sei ta na decision. Ipi chu. Ama chunga jong. Pulet thang chunga jong ka lhase tan in ahi e. Inu khat thi a, ita kitha lou mo ka ti ja behseh ahi. Inu khat thi a, agamla tah um hi jong le. Pha di hi, hung man lou hi nga da tau ti ti thu chom chu. Ai lai tah um a kichi lou va, adam sungin athi, adam sungin he mi hi kisi si jeng di chu. Alungthim nom lou beh ding hin chu ka gel in, ka pun na lheh e. Inu khat ipi nu khat ni vei thum vei thi di hi lou beh chu. Ka hung thi kit phat la kichi tah tah. Tunin vang chi hi nge ka lhase kiti thei lou hi chu. Inu khat thi a ka kijao lou chu. Koin a oi ding chu khu. Vang jong ham jong anei lou hel di chu hi. Ta napi jong athi vang a lha mong hi a lhase di hi chu. A lhase in tin anu ngailu bom behseh a. Adu ngai jong pi nom lou, pi jou mama. Pi ji lou chu. Huche pi le in chen kichoi di dan dan na. Anu ngai khat beh hon in tin pi ta. Ta o ka de. Ani di jong ai kit na lai ho chu. Ka pu na va chu chu. A chen khompi um lou va. Ko hi te, a koma nom lou la. He nu pi na du am te le dam thei na ke hol di vang pha di. He ja. Ani ding, adu khat ni khan te tia i na lai ho chu. Ni kha khan te ti ji ha. Chu ka pon a pi ni nei he. Acha lal ding a bolpi lal di jong hilou be hi ja. Nu khat i pen na nu khat. A khangthah di ding na ngai khat an ni thi ko ni na lai a lungchat khat ngaichat khat a bolpi lou hi la a um na. Ngiang se ta na. Ni kha khan te. Ka pon na wa di se. I nu te ngailut lou dan dan chu ka ti. Ipi mi ha gen cha hai ipi ham ka let thang vang ka ti ja behseh ne he. A dam sung thi ta kan a lungthim ama jong a thei ngil lou di chu. Koima sa ka, koima sa ja sei hi jong le. A nu thi a kithah lou chu. A po nat nat jing di chu. Pha chu ama le ama gim kibol hi chu. A chi le kon na nu thi a ipi la na hung ham. A ti do a naupa to kitoh mo vang chu ipi ba chi da a sopi ho to kitoh mo vang pa nu thi chu ipi ba na hung ham. A ti do. Lut ten tun ding a gap chi ding a kong a to di hi chu la. Ipi ra chi chu a bol lou ong, kipum thah lou. Ipi ra kikou thu thu ding. A nu thi a. Hung o na hung lou le. Ti ngai lou hi chu mi hesa chu mi a gamla um ham. Lhun pha na la la um ham. Ka lungdam lou hi chu mi. Ana jan te ka thuso hi ja het nang hi le ka ti hi chu. Hat bei bei kimu na kihou le ka ti na lai bu chu mi. A jinu jong chu a sol thei hi chu mi. Ipi bol a chu. Na i nu thi te si thi a, i ta na chi lou de ta a sol tete le a ji thu chu man tete di chu. Kithutoh chan han na ta. Ka lungdam nai lou hi. Kei jong ta min min hi ve tang ti ka pu na ni chu. Kei a du khat ngai khat la pi nom lou. Van kivetsah ta ta. Ama thingkong hom sunga hung pen dan dan a nu lou va a nu jeh a chan hung pha a. Nu kingailutna mong mong kinei lou. Sopi ngailut, sopi ngailut lou chu ka, sopi kitoh mo, dim dim se chu nu i pa hi ngailut i second Pathen hi bou chu me. Ka pu na mong mong a kan sei, kan pha le, ka le thang thu an ti le, kan sei sei le, chu chu kan sei, kan sei ding a ka lung a um lou ahi. Hiang, chini le bou na kan choi in. Choi hin piang ka tin. Mo phitna na ti chu. Tu chun pe tha. Mo phitna chu. Sum dang a khat ti ka ti. A mo lo ti ti ka lo. Ka ngah di hita. Ana ngah. Ka lungchang na ba len ten la kan sei hi, jo khat le. I ngai mo ho, a kisei doh kha le, kingaidam mo tin. Ding doh hi thu ka sei kha lou ahi in. Ka kisung ji hi, i ding doh i sei pum le, i kamam na chi pi kisei mo dam ka tia. I pi ka ti hi chu. Ngau din chu hung ka kipa ama jeh a ka hung ahi e. Ama hung hi le ka hung lou di chu tahbeh na na. I na pa na, a loi ti ni tong kilhon di lemchang se, ipi ham lemchang na ti chu na lampi u khu lemchang na ti ti di. Lemtang chu lemchang. Kijem. Chia chu ka hung hi na ma jeh a hi ka hung thei ka hung kilhon din na. Ka kipa e ama chunga jong. Ka kinah ji hon na chu i thei dan ta. Mi koma in sei si ji hi ta. Direct, direct, kihil ji di hi chu. Kisei sit lou di, direct, direct hi ka dei in kin. Cha chu mi koma kisei sit lou di hi chu. Ka thei da e, a han sia phun sia ti ji hi ta. Kei koma sei ji, phun si hi tong o, han si hi tong o ti ji ta. Ta chu na sei di, mi koma na sei lou di chu. Ka kho hi chu kei hi pha ka kisa lou pi chu mi. Ka phun a ka phun sit, mi a po che jong ka vet nom lou, ka han sit, tui a ha jong, tui a ha ja le ka sei. Tui ha ja hi ta, ka ti chu ken dai na nga. Ha ja ja nung le, kang that thuna nam ti chu piong, het thim din, ka ti chu kei chu. Chu chun ma ji lou din. Ka ho si si ja, hung masa na ho ta ka ho si chu, ka kinah ji hon chu. Ai vang ka kinah na ho chu ma cha lou pi chu chu chu. Ka kichom pei pei ji hon chu. Ke lunghang ta ta ngai ta chu. Ngalin chunga ka kipah in, ka u chunga ka kipah nge nge tong kimuto uvin ka kipah soh kei in, i um khom sot lou diu hin, nikhat ni ni hita nikhat ka hung vau jong, ama na tama tama hin, jan ni ka kimuto uvin, tuni lai ka hung kisuto kit uvin. Tuni lha ka che uva le jing a pan kimuto thei kit lou da, ka boi chit kit diu ka um na che uva. Ka hung lhun la ka hon su lou se khu le ka nung ngat na ka ti le, na ni nu nuichat dih dih in, lhou hi beh veh tang kata, ka ka dih dih hi chu, in kim jouse hul in, jong kihul a hul lhona matha in, hul jong lhona kata nukta ka lhat dih kati a. Kilha dam, kilha lou dam. Jing le hin i hung kiti dam hichan chu hitante sei kei se. Ka u teni chunga ka kipah behseh, ka u Lhechin le ka u Ging chunga ka kipah val, ama min ni, amani min kan phah lou jeh in. Ka kipah behseh, henu hilai a na puipi uvin ka kipah dan dan chu ken henu chu na phone a sonna na tu hiti na ta ka tin. Ka ginchat sangin phasel in, Kikim jong achunga ka kipah lheh imacha kan puhpi jou poi a. Keihon ka hahsa bet nom uvin ka genthei dan a kisei le koima tahsan pon ka sei nom poi. Genthei jong hi sei sei lou ding chu. I het le mi i nei a le kipen tin, i nei lou le pi lou le kun nin piu ti tete ding. I hahsat le i kam a sei sei lou ding chu ka jachat ji chu kei jong hi. Ahivang tu chang hi ka sei lou thei lou. Meitei te na, imacha cha ka ladoh lou jeh un ka boi uvin na. Ka genthei, nidang a kigenthei chu, sum le pai chu, mi a kibat lou, kinei chun, ning deh dun kinei hi jong le, kinei hi chu. Ka hou ve kiti lou chu. Tua hi hahsa bet kihi in, in la kinei talou. Hilanga hun jin ding ti le la in kinei lou. Lhunna kon na la kinei talou. Tahi i lungthim hi a kena genthei kisei nom le chu sei sei chu kisei koi jong. Koi nang sei sei na tu ham i kiti di be. Na sei mei mei hi chu kiti le koiman asung thu ahet lou hen. Na gang hu thi di di ka dammo hon to. Kei ka hung dammo thut thut jin. Ka kijan jin. Boi a pen a ka hung dam, ka hung ha dammo ama ho operation ahi ta in. Alunggim behseh. Ka hung go cheh nei ta in. Ka dalhah sot nung hi an le bu. Ahonpi ding ama um lou jin ka lungkham ji in. Hitia chu hung kikhosa kigenthei lheh ahi tan. Ahivang ka kam a hin, ka genthei val khuti a kati titi jing hin ka ngah te he. Koima chan tahsan chom lou pi chu me. In le lou kinei lou bou hi hah kasa in Molnom in khu hicha khu lhun le konna ka nei diu hin athah kisa thei le pha hin. Thah la kisa jou pon tin. Kei hiti bep hin Israel che diu che lou diu te toh ase abol, ase, interview tou diu tou lou diu ha sei behseh. Kitou. Jong le nangma. Acha ka hiuvin, ka suhkhel jouse le ka gelhau jouse le ngaidam na jouse nei neipe uvin. Tunin jong Pakai, insunga nangman numei le cha nei jeh hung chang diuva nasem ding, insunga jong Pakai, Paonengkhu ahin, Kikim ahin, ani ahin. Mun chom chom a ajene uve, mun chom chom a akhosa uve. Ken jong amaho hi ka ngaichat nikho tam atam ji ahi. Ahivangin ka koma umlou jeh in kimang thei lou ahi. Hijeh chun amaho jong kei ingaichat nikho jong um inte. Kolkata ka che a, family te ho gift khat khat kan la peh u hin sunglass hi. Thank you. Kipa thu seo chang kipa thu kiphong e. Na khut jong tin bol vo tun. Nui vo. Kipa me. Sap te tana, sap te tana kilo ta. Okay.